legend bite Owa none we ko wabuze bite Reka Jesse nabuze kanindi biringa je mbona nga Nanyere ningere kwe Oya reka nkwegere tuyage Ibu ntangora nari kurahava ushererwa Berekina mahoro cyane Yes ashimye Baragoye nakabibi yagashasha canke nako Sako bampaye nako niguriye none legend banze ndakubaza Wani kwiri kubwa mbere wahora umusenzi utabura mu rusengero nta korari nimwe utari rimwe none ubu ni kubera icyo ukija no gusenga ntiwasiba gusenga kwa Mungu zagenze gute Akweri ntubeshe mu gasi nahora n'umusenzi Oya wahora umusenzi no ugenda umusenzi Nta vyagiye ijambo ry'Imana ni ryari ndi nyene none zagenze gute Zagenze gute nyerega je nasenga Gokwe Kayi mama we jenuwe urera bugaruke mu rusengero Reka shareka mu rusengero jewe ubusengero hariho hose kandi Imana igumye inyumva sample sa Nenda kubazi ubu sigaye usengera heneze na neza Pastor renda kugiye Je kweri sengera hariho hose nko nakubwiye je unasengera office ubusengero je hariho hose Ego yemu yaramvugiye mwosanga kweri nivyo ubu je sengera ahantu hariho hose je niboneye nyene burya naha wowe igihe waza nkuko je namwe ndasenga nga ubwo nukuri Wero ndabona wewe kweri imushatse je ndabona gusuzogaruka Sinzi nukuri sinzi kweri Banga urona pasi cyo gihe hari ibintu naravye cyo sanga sivyo nyene cyasanga sivyo nyene sivyo ibi kweri urabona nkawe cinkanje ubu uvuga ko kweri ndi umuntu w'umupagani ubu wewe ntandi hantu duhurira kumugoroba duhurira mu mahoteli mwaba muhinde mwabajamba ariyo wibereye cinkanje nk'umupagani nyombani none we nka pastor wagiye kugira yiye jewe wewe nyene Simba nagiye gutanga y'ubutumwa nange mba nagiye kubwumviriza ntibaze bakubesha Jesse ntavyo hamba nagiye gukorerayo oya Pastor ahubwo we rabo ugende kwisengero ntucirirwe bijya biragoye amasaha aragiye oya mbarira neza sha niki cyaguhebishije gusenga Pastor jereka ndakubwiye basi ndakubwiza ukuri nyene ndeke guca kure nyene nca-kure wewe wobuze ikintu catumye jewe ntaba gusenga ni shatani kase shetani reka kumubeshira si shetani ibintu byose si shetani ni shatani je ikintu catumye je ntaje gusenga ni wewe jewe pastor ifoyini nta wundi jewe wewe mbaza ati gute Ubutumwa bwanje cyambere n'umuntu atanga baravugishwa bakuzuzwa mpwemu bakerekwa none jewe gute icyo nange ntaramenya ukuri narerekwa magana sanze umenga ivyo nerekwa ntivyari ibyo gusa wowe urabona pastor nakubwiye je ikintu catumye n'ukuri kw'Imana n'ubu haraheze amezi 36 ntagaruka gusenga urumva rero n'imyaka 3 ikintu catumye je ntagaruka gusenga nkuko nakubwiye ni wewe jewe umunsi n'ukuri kw'Imana umunsi wa mbere ari nawo wanyuma jewe nza gusenga haya misengero wanyu warasengesheje ijambo ry'Imana kabisa riranyuzura ndumva yuko rinshitse ku mutima wavuze ati iyo musenga imukabe nka zandyari nabisomye he wabisomye muri Matayo ikigabane cya 6 ku murongo wako wa gatanu warasomye uti iyo dusenga ntitukabe nka zandyari kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi turavuga ati amasinagogi yari nk'amasengero y'ubu ati cange bagakunda gusenga bahagaze mu mayira abiri aho abantu bababona ati vuga ndababwira ukuri ati abo bose impembo zabo zaramaze kuboneka bo baramaze kuronka impembo yabo yose atariko wigihe usenga winjire mu cyumba cyawe kibanga ugara urugi rwawe usenge so wawe ari mu mpisho maze so ari mu mpisho azokwishura Tujambo ryaranyoheye cyane gose none pastor ndakubaza wewe uravye neza ucishizemo ivyondo mu mutwe ubona ino nzu yange yoba irimwo nk'ivyumba bingahe ku buryo je no buri cyumba sengeramo ndumva ntihatari ahubwo rero wewe jewe ndagiye ntuncumuze canke ngo ncereze ndagucumuze webwo je ndagiye uragiye ndagiye
wegenda kweri ukazontanga mwijuru wewe uzoca umenya yuko regeno ntasenga Imana yumva wewe basi ndinda naco ndakugeza ngaho ndagusindikize ndagusindikize reka burya biragoye vipi assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mwe mwaratwawe twaye gute ngo wari ku musarani ayasuko bavuga gute ngo wari ku musarani je Haruna burya ahangiye gusari Leo bawibuka yuko no munsi ari umunsi mukuru w'intama twe turigire gukubita umuceri mwebwe no munsi nirayitwa Haruna uzotahirwa umuceri nye ntangora bamitwa na Zifa